Budget minim bingung mau beli hair dryer yang bagus kayak gimana? Ini dia aku kasih solusinya. Samono Hair Dryer memiliki daya yang rendah, mampu mengeringkan rambut dengan cepat dan efektif. Punya 2 kecepatan angin dan ada mode pendinginnya loh. Beratnya ringan dan bisa dilipat. Cocok banget untuk dibawa berpergian kemana aja. Udah hemat daya, modelnya cantik, dan yang paling gongnya harganya nggak sampai 100 ribuan. Langsung check out di keranjang kiri bawah ya buat punya hair dryer yang bisa cepat mengeringkan ini.